Ndithatha ke elithuba ndikhathele kakhulu ku-Astikin Lamati, umbhexeshi wohlelo, u-Astikin wenawo nowakwakhe. Siyabulisa tatam ngegama lenkosi uYesu. Amen. Amen. Siyabulisa u-Astikin Tukute, hamba ke nesithandwa sakhe. Siyakahlela ngegama lenkosi uYesu. Amen. Sibulise ke apha ku-Astikin Skhenjana, Damenomhle. Sibulise ke uMpijelo lo nesithandwa sakhe uThonyane. No ngunozala weteam akuyo umfundisi uMpongo. Sibulisa apha kuwe Mpongoshe. Nempondomisi. Sibulisa ngegama lenkosi uYesu. Amen. Siyabulisa Mother Mamombabindla. Kenon. Siyabulisa. Tata umdleli abo ndicela ukuthi molweni bathandekayo. Amen. Kodwa ndithi molo mkhama. Amen. Haleluya. Ndicelwe ke ukuba mandenze imigca ibe mbalwa ukuthi kuhambeka kanjani, kuhanjwa kanjani, kufuneka ntoni. Amen. John chapter 15 verse 5 uthi nengekum ngeke nenze lento le. Haleluya, molo makhosi. Uthi ke uJohn, xa ningekho kum aninokwenza nento le. Ndixela mna Mother Superior noPhakamisa umnwe xa singekho kuye. Ndiyafuna ke tata uMpongo ukuyithetha inyaniso ethi awuzanga okanye awufikanga entweni yabantu, ngoba sine tendency yokuthi xa sijoyinwa ngabantwana bakaThixo sithi baze entweni yethu. Hayi dada uze kule kaSimakade. Awuzanga mntwini apha. Hayibo, amen. Haleluya. Ndiyafuna ke ukuyichaza inyaniso ethi kumnandi evangelini ngokukodwa xa uhleli kuye. Ingase siyikhwelele ngokukodwa xa sihleli kuye. Iproblem yile ke tata uMpongo nawe Jora, kukungena entweni kaThixo kanti ungenela ubuhle. Kukungena entweni kaThixo kanti ungenela iwonga. Ube mkhulu ngoba ungumfundisi, wena ungumfundisikazi. Ibuhlungu kakhulu ke lonto yokuba uThixo aku elevate
ude ufune ukumodlula uThixo. Oh Jesus. Kuba uphatha imfihlakalo sasekhaya. Amen. Hallelujah. Amen. Iba buhlungu kakhulu ke uthi ngoku ngene entweni kaThixo uphulaphula iphafi. Yo. Zikhona i-aspects ezibaqhwabelayo abantwana bakaThixo kanti zibadrivele eliweni. And akuse umuntu eliweni emhle apha efacini akuqhwabele usibone uyokungena kanti uphuthe ukuhlala kuye. Ngoba umuntu ohleli kuye uthi selele ebusuku ahletyelwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akuhlebele tatumpango mhlambi noba kungo-1 ebusuku uThixo ubune message ubuyiqale ngomvulo ayitshintshe uThixo ngo-1 o'clock ekuseni uba icawe uqinisa inhloko uthatha into yaphakathi neveki endaweni yokuphulaphula umnikazi wento. Jesus. Uzotsho ngebandla ke elisisidodo ukuba awumameli uThixo. Amen. Hallelujah. Siyakuva Dlamini. Amen. Uyazi ke tata umbongo maninzi amacebo esinikana wona. Amen. Uthi ngoku ubizwe nguThixo ngepurpose ethile ufike uinherite izinto ezithethwa ngabanye abantu uzenze izinto zakho ulahla umyalezo. Oh, Dlamini. Kukho abantu abanzakeleyo kodwa bekhokhela ibandla because balahle umyalezo bathatha izinto ezithethwa ngabantu. Bamimika ba. Amen. Hallelujah. Awukwazi ukuba ngumbingeleli ungazani nomnikazi webandla. Amen. Hallelujah. Kodwa sibaninzi singababingeleli kodwa singazani nomnikazi webandla senza umonakalo omkhulu. Zikhona ingcwelerha ezihleli pha kwipews kanti zilimele sibingelelweni ngoba umuntu uphuthe imessage. Ningekum kekhe lenze nento. Amen. Sothi tata umbongo ndifuna namhlanje ulala uyazi inyaniso ethi njebe uzimisele nomem ukukhonza uThixo nimnyole elihlweni uSathana. Yeah. You have to know that. Tumingqina. Tata umbongo ndifuna tethi ulala uyazi into yoba uqala namhlanje noba bukade uluthaba mhlawumbe oluphakathi lukaSathana uwesi namhlanje unevumba kuSathana ngoba uzimisela ukumela uThixo. Yeah. Amen. Hallelujah. Ndoyikiswa ke asike lamathi ukuba sentweni kaThixo kodwa ube deep down anyani uzazi ukuba you don't belong here.
Amen. Amen. Mhlambane ndivanga. Ayisakuvathela ndikuva. Umele uThixo uthe ubingelele amadini kuphila abantu. Kanti awuphilongi apha ungowalapha. Wena ungowasesihogweni. Because awukho kuye. Amen. Hallelujah. Lelo nombongo ayikho sekushu mayenene. Oh yeah. Lento ayikho sekubingeleleni. Lento ayikho sekuthandazeni. Ungathandaza kukhazukeli lapho kodwa ungekho kuye. Hallelujah. Sithi ngababingeleli aba rooted ku Kristu onamanxeba. Amen. Hallelujah. Ayibo amen. Ada lubongo ndimanda ukuphile tete. Wena uxabene noSathana wena. Uxabene noSathana. Futhi uxabene nyani noSathana. Hallelujah. Yilento ke tata kufuneka ungabi naxesha elitheni. Uzuqonda uxabana noSathana uzothi uyokwenza inkonzo yakhe yabaluleka angaphume ebhafini umasa. Oh yeah. Athe phume ebhafini aphinda jike abembi apha ebusweni umasa. Awulethi elo xesha uSathana ufuna utshintsha uluze ifocus. Yesu. Tonga mfundisi. Uthi ngoku akubonayo into ba ulinde yena. Athethe into eza kukhazula inhliziyo. uSathana ufuna ba uthani ushift ecabeni likaThixo. Go. Kufuneka usithe. Once kwenza lezo zinto phuma phandle okanye mflathele. Uthi remind me Thixo ufuna ndikwenzele ntoni. Amen. Hallelujah. Sisi uhlobo atriki ngalo uSathana. Uhlobo atriki ngalo. Kufuneka ngale mini yakwenzela lento athi noba akancokoli apha endleleni umane uthetha into uthi nethathule uthule umzule kuye. Hallelujah. Uthi ingaphoxeki icebo lakho. Uthi lingaphoxeki icebo lakho. Uthethe loo nto dithi. Because siyawadinga amandla. Siyawadinga wasekhaya. I-reality siyinyama kodwa singabefundisi. Kodwa funeka umane uzikhumbuza ndingumfundisi womfundisi omkhulu. Oh yeah. uKristu Yesu. Amen. Kukhona ke ukuba ke mfundisi njebe sowunayo neparish inkosi yosuko insikelele. Nizoba nezinto mfundisi ezaseparishini ube late ngezizathu ezibe ngapha yakwamandla wakho. Fika tata uzithobe evestri. Hallelujah. Ungaphakami kuba ungumfundisi ungakwazi ukutsho ukuba bazalwane ndiyaxolisa ndilate because sikhokhela abantu abadala nasabazalini ngamanye amaxesha. Sidinga ukuthobeka ngoba sesizicaka. Umfundisi ofika selate
afike sexabana nabantu kodwa iblame is thini bawo Self. Ndikhumbula omnye umfundisi abeleke enkonzweni wesogqiba afike senxiba ichalpu athi mayingene iprocession kusekho abazonxiba ialpu apha endlini kodwa unamandla wobufundisi udlala ngabantwana bakaThixo. Hayi inyani sokodwa ke mancinci engizoyithetha hayi nyani yona umbingeleli umfundisi lo kaThixo ongakwaziyo ukunikela afike aphuste abantwini ngoba ungubani ungumnikelo ipokothi zakhe zinamahamba Zandla zingene. Umuntu onjalo usisisulu sokulwa noThixo ade uThixo abenza abantwana bakhamanqila because akakwazi ukuthi nansi Thixo uyifuna kuye mthunzi adazimele phambi kwesibingelelo aharasa umnikelo bantwaneni bakaThixo. Mthetho wakhona ngithi ndidlala. Ubukade usetyandoni. Ngeke mama bantu. Ubukade usetyandoni. Ndifuna ukuthi ke bazalwane ethola inamadoda ethola ibalulekile mntana sekhaya into yokuthandazela umyeni wakho. Oh man. Amen. Ungavuyeli lo mama umane edubuleka xa kuzoshumayela umyeni wakho asoke regular ekumthandazeleni ube ukhona. Come on guys. Dubuleka ucanga uThixo umcangela umyeni wakho. Ayibone athi amasa manuxele inyaniso ethi njebe singabantu andihlala uzohlala phansi ngoku njebe singabantu abakhonzayo ne dadodameni asinolimala thina ethaveni. Hayi ba. Sizolimala phi? Ecaweni. Kaloku ingozi yethu pha. Silapha. Akhona amaxesha wokuba uSathana angene ebantwini bakaThixo banidlakathelise kube nzima ingazisuka enhliziyweni yakho lonto kube nzima nobabulisa umbulisa engakhange acele noxolo ngoba ingowakho. That's the gospel boss. Bizelwe lo. Umbulisa uvile ukuba ubreke uAndrea wenu. Yeah? Andrea or no Andrea? Umbulisa. Ah, ke bawo. And mthunzi abajanyelwa abantwana bakaThixo tu asina thina siqwaye uKristu Yesu omhlebisweni asinaye lo usisimukuthu uKristu Yesu. Andy Umeso safari. asibajaji abantwana bakaThixo so veuba kuthiwa ulimaza abantu ngehearsay. Hayi. Ungubani wena? Esafela endleleni basibambe. So ibandla ulithwala ngesifuba. Hallelujah. Futhi ude lide libe ipriority kunezinto zakho wenu nezakho uqale ngebandla likaThixo. Amen.
Dida dada uba awukhuphi abakhuphi Njalo. uba umkakho abakakhuphi Abazolwa. do you think bazokwazi uhlaziya Abazohlazila. asikhokhelanga amageza sikhokhele abantu abazinzileyo apha uthixo woxolo ke bantawethu akahambe nani never ever nimdawuthe uthixo kudala enifunqula kudala enifunqula ndivala ngento ethi alithwalelwa mthunzi ibandla likathixo yekada nokuba uyabona into baliya mzonzotheka suya kulithwalela ibandla likathixo ngoba ingcwele lento sihamba phambi kwayo yethunzi idinga abantu abangcwele ngoba ungcwele uthixo wethu ubeke walithwalela walihlambela ibandla likathixo nci uzawuthi shungu uthixo uzawuku-expose owethu thixo hlala bakuye mthunzi sengathi lilayitwe ngeza sibane wawuthiwa kufinya futhi mane thatha isipelede tata thatha isilanda umanulithi ngenye imini uzofika lithe bha ibandla likathixo uthi lelakho vusa umsebenzi wakho. Oh Jesus. Enkosi tata uthixo woxolo uthixo nenceba ahambe nani endleleni egameni likaYesu. Phakathi